Kwchangni chobani bagwi thansa khe khorang rwlai, phaidi bwskango himlaina. Lamani busuno norwi thangnai bwskango toksawi, thansani yaprino songwi. Yachakdi khorang, Bubagrani khorang, yachakdi chobani khorang, ani bwsarokni chirikma khorang. Bo bisini bwswk tei tini norok party sile, norokni je songothonni aro o misil thanai. Belai no hambai chini media friends no. Chini bisi hwnkhe Ramkrishnopur bisi, 29 Krishnopur family bai khopjak. Hwnkhe chini Ramkrishnopur bisi chwngno order rohorkha chini district theke chwngno meeting khlaiwi 200 jona borok target khe rohormani si chwng tini 1000 ni borok lai thangkha. Chwng tabuk gari, gari khulok ya wngwi chwng tak teibo gari arrange khlailai tonglaio. Chini aboni bagwi chwng tabuk taisa gari arrange khlailai tongo ta. Emne baksa thangkha nongni gari? Chwng baksa laire rohorkha, hwnkhe baksa thangkha eko tei tak tongo ta, tak chwng thanai. Nini sinimung? Ani sinimung khe ang 29 Krishnopur assembly ni block president.